Horas parita salutna. Adorak so tapuka parbigota martang yang nahom meta di nganat tabi. Amin. Tapuji matuata marende maita sia bukuede nomor 2 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama. Duhut guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Duhut guarni tot di barbadia. Natu mempalangi do tanoon. Amin. Martua do hala nama naon di pagujunan. Adung tahu sian pagujunani. Jalon nado tupal hanguluan. Na pinarbaga-bagani Tuhani tuakana holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata horo harorowan ni dame dot holong di roha. Salehon jala pahot mahami di roha di songoni. Ratmo tima akan aposom maradopun pangusuni si bulis. Asa maluan asida sian pangujunan. Dot sian biar ni roha. Hodo tong haposan dot partano botaon nami. Saya tugu mahami di dalam sidalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siap buku ede nomor 721 ayat 2.
Tangi honamuma pati ni debata iman atar surat sian sada Petrus bidu 5 mamuka mesian ayat onom 1 ayat 7. Atong patoru-toru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa ditepatibu hamu ditikinai. Tiga kok kauma nasa na hinaloson ni rohamuna tu ibana ada isariod dohamu ido sahatna atong rap mangido gugu mahita lau mangulahon patigi. Maredeta si buku ND nomor 675 ayat 1-2. Tato tupoti ma dosata dia depan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami da dia berdua gijang. Kodo na patu pahon ni roham. Asasan di dosa nabi dihalak nada ngolon marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsak dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasasan dosa nami. Lehom ma tuhami tondimi nabadiai. Asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alai asa hot rohanami maka porsiaon laho. Maka tapon nasa dosa roha portibion. Asa upasatami diri nami tuho. Gabi pilihan nama ngulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga di debata taringo tua sesani dosata. Alani pangalisota do bahen datar tulang Kristus. Jala binahen ni hajahototta do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picak parhitian ni hasonganata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasang apa madi debata na digijang. Amin. Maredeta siap buku ede nomor 310 ayat 1 2. Hatani dibata turbuk epistel di mingguon. Imadatar surat di Jakobus bidu 5 mamuka maisian ayat 12 saat ayat 10 lalu. Tajaha ma margati soring. Alai parjulu nisaluhudna alai akka dong aku. Unang hamu manolorot nolon manang tu parlangitan. Manang tu tanoon. Manang tu panuloon. Na asing pe alay hatamuna ulu hot mai ulu ya hatadang hot madang asa unang badabu hamu tu bagasan uhum. Mulu adong namar said di hamu di juma akasi tua ni huriai, asa ditangihon ibana, di dapol ma ibana dohok miak, marhite-hite guarni Tuhani. Atau masih toputan dosa mahamu dohot masih tangyangan. Asa malu pamu, namar gugu situ tudo tangyang ni partikor molo di habur juhon. Dungi diulahi mamar tangyang, jala dihilehon langiti maudan. Dungi di padawuhum tanoi mapar buena ido sahatna martua mana tu mangihon hatani debata jalan upiopsa. Amen. Maredeta siap buku ede nomor 487 ayat 1 2. Si
Tahati dakko maha porsiaw tai, songon na hinati dakko ni dong atasa porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna setudusan, nato mapalangi dotano. Porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabegabian senton di perbadia adorak suhabubuan. Ido tuwata natu maon na bernit di pangumon ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tubano toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgu, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, nama naik parguguna satu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, maumi ala nama ngududot namate. Porsia di tondi perbadia, galadok sada huria nabadia, huria atau pananak Kristen akan nabadia, dot asan di dosa, dot diatain namandok, mulak mangulu sugut daging nyelak nang mate, dot diangguluan na sora sudah. Tapi gimana di puji-pujian sian paduan suara inhana.
tabegi ma tikting namasa diuriata di bagasan samingguon. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 2 November 2025. Naparjulu, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu pa 20 dong Trinitatis. Topik minggu. Ditangihon debatado, tangiang ni naposona. Dapat dua hon, titing parbagason, titing parjulu. Naing majalo pasu-pasu pardongasari peoma, Amri Sebastian, anak ni Amata, Ramon Hasibuan Nahinan, Tubuni Inata, Mary Boru Tarigan, ruas ni Gereja Batakaro Protestan, GBKP, Klasis Jakarta, Banten. Dohot Orwana, Megawati Boru Simajuntak, Boruni Amata Bungaran Simajuntak, Tubuni Inata Rosdiana Boru Silitonga, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Kapung Baru. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 15 November 2025 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, jam 8 WIB. Napatuluhon danak nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 di basa-basa hotu hatta saya danak boru di keluarga Argara Juvano Pangaribuan inangi Nopa Selina Boru Simbulun Sian Sektor Penas. Di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 di basa-basa hotu hatta saya danak boru di keluarga Henrico Hutagalung inangi Sansri N Boru Silitonga Sian Sektor Cipinang Bali. Hipasdo dakdanaki suang-sungoni nang natorasna. Ruas nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 2 November 2025 di Jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Johnson Binsar Parulian Simorakir. Enangi Irene Carolina L Boru Simajutak, daftar ulang, alamat Jalan Maijen Sutoyo, RT Onom, RW Walu, Sektor Mayasari. Napalimahon, pembubaran panitia Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2025. Di hari Selasa tanggal 4 November 2025, sermon perhalado HKBP Sutoyo mulai jam 10 walu WIB. Maringanan di lantai 2. Dung sipul sermon perhalado diuduti pembubaran panitia Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2025 Maringanan di lantai 4. Disosoi tuhita sude panitia Asaro Mahida. Napaunopon pertanggiangan sektor. Di hari Kamis tanggal 6 November 2025 Patupaun di Huriata do pertanggiang sektor di sektor Mayasari. Nama jabui pertanggiang ini keluarga Situa L Gultom Inang Boru Tambunan. Jalan Maijen Sutoyo nomor 15 RT Sada RW Walu. Masuk jam 10 sia 30 WIB. Di sektor Warung Sau. Nama jabui pertanggiang ini keluarga Nyonya Merpaung Boru Siahan, Jalan Permata nomor 30, RT Tolu, RW 5, Gang Selih, mulai jam
10 sia 30 WIB. Dapat pituhun program Huria tahun 2026. Disosoi tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Stoyo, asa dipatupa rapot dohot seksina laho manusun program kerja dohot anggaran tahun 2026. Napawaluhon sumbangan. Dijalo sumbangan sian keluarga SE Simajuntak, Boru Silalahi Sektor Kapung Baru, bunga altar Minggu tanggal 2 November 2025. Hamulateon siala dengan berdalan acara pemasu-masuan ni Boru Nasida di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025. Laho pasikopo titingon, boy mata jaha di titing cetak, dohot barcode naung disediahon di huriata. Songonima saat dititing di mingguta sadarion. Tapi gimana puji-pujian sian kur ama agape.
Marede hita siap buku ede nomor 751 ayat sada dor udutna. Laos tapasa ma pilihan sada A dot sada B di bagasan las niroha. Sana sana rohaki, olo ho sai to
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhut na? Hatani debata nasahatu hita di bagasan minggus hadarion. Ima sian Nehemia sada ayat sada 1 ayat 10 sada. Nehemia sada ayat sada 1 ayat 10 sada. Hujaha madihita saluhut na manginang tapai hut-hut madi bagasan rohat tabe. Onma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia. Masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongon au di huta Susan di bagasan Jabu ni rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian haha anggiku rap dohot deba bawa sian Juda gabehu pauso tunasida pangalahon ni halak Jahudi akan namalua akan nateba sian halak natarbuang dohot pangalahon ni Jerusalem. Dungini nanasida matuau pasi-pasi ni jolma akan natinggal sian halak natarbuang marpardangolan godang nasida diluati jala marhaurahon. Ainunga marbungbungan akaparik ni Jerusalem, jala pintu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi dung hubege baritai hundul maau laus tumatangis, margudokpong au pola nania leleng. Jala marpuasa au dohot martangiang diadopan ni bohi ni debata na di surgo. Nikuma ia le Jahoba debata na di surgo. Hodo debata na timbul jalana sokal na toktong marningot padan dohot asini roha tuhalak na makaholongi ibana jalana mangaradoti akatonana. Saya patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon. Na hutang yakon nuaing diadopan mi borngin dohot arian mangondihon halak Israel akan naposomi. Huhut au manopoti akadosa ni halak Israel akan nahubay kami dopako nang au nang pinopar ni damang nunga mardosa hami. Tung na marohamago situtu hami marparulan dopakho alaso huradoti hami tona aturan dohot akan natinonahon mutusi Musa naposom. Alay saingot mahata natinonahon mutusi Musa naposom. Ujunani dokmu, molo dituntun hamu mardosa, paserakokku mahamu tutonga-tonga ni akabangso. Alay molo mulak rohamu natuau, jala diradoti dohot diulahon hamu akatonaku, nang tungsura naung ambolong hamu sahat ro di ujung langit, say papungoku do hamu siani, jala mulak hamu boanoku tu inganan naung hupilit bahen inganan ni guarhu. Akan naposom do nasida tongon jala bangsom, nau pinaluami marhite-hite hagogoon godang dohot marhite-hite tanganmu nagugu sahali. Iyale Tuhan, saya patinggil mapinggolmu tumangihon tangiang ni naposomon dohot tangiang ni naposomon akan nalomoroha marhabiaran tuguarmu. Saya manupak maho dilangka ni naposomon sadarion asa jupangan asiniroha au diadopan